Did I ever want to see anybody fighting. And that has been the ideal values of the UPND. I was hated for preaching peace, harmony, and love for the people of Kasama and also for the nation when I was National Youth Chairperson. They did not listen. But I thank God they didn't listen. Because if they had listened, I would not be saying what I'm saying today. Wisdom. Your Honor and the National Chairperson, Batila Chakoni Kekala Ine nintemwa kwisa ku UPND. Mlandu ninjishiba kuno Kasama na ku Northern Province nachitenka kale. My coming here, I'm not alone. I'm not alone. There are so many who would have wanted to be here today, Your Honor. But we will not disappoint you. We shall work hand in hand to support you, to support the party, to support His Excellency the President, Mr. Hakainde Hichilema. Lelo ulanda mane bongozi. Nombeto na umfoko bamba kujoinisha abantu aba PF. Abaisa fye nomba ni 3 days baisa bajoin ba PF. Bala bapela finshi. Ibo tabala tupele futu abombera. Eh? Baima abantu bamba kujoinisha ba Kelvin Samba bale tupona kukasa bako twena ba twena ba ba GPM kukasa bako bamba tupona kukasa. Bamba kuleta kwa ba join ba join PND. Lelo. PF yale ndaki bakujoina PF ufira kwa 3 3 years. Ero wajoina 3 years. Imwe 8 months bamba kujoinisha abantu abapeni. Ah. Mwe wakukasa mafishi mwe wayo wano kulandira kulanda. Alo, lekeni mimi twaliko kulanda kwa konde mafresa na tatakwata amani. Teti ba PF bali balilandira kwa kujoina PF ni 3 years ni power repa. Kelvin Samba leto tuwine na president yoko batoto wine kalaga ka ka by election. Kaya Kelvin Samba tupenye mumpanga na ma from Lusaka wale fo kutuipa mumpanga. Lero ati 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 Kelvin Samba aliletera omutendere mu opposition. Mutendere jo walisina wana mu opposition. Fishi, fishi kutwala mulamu. Fishi kutwala mulamu. Olenge kweba ikala kwa bazambe tuli press mbuka. Tabale kwa mwakupera. Aba abapanshi mukabaroresha. Mukabaroresha abapanshi. Apo mulera ndo babya baitina bwana abafurana bashana kusenga kwa kumprafra tumine kwa 50 kwa cha kukwelera. Iya kukwelera. Go go provincial provincial chairman. Po naye nanda test of the bakatuka bana lumango na na no no murenda kutenta mashimba tenta mashimba isa no mbali na kashita Akona 3 days. Ayo 3 days apo. Rero basa mwana nta abantu abashika baraje mu kuba tumuro pene fya forward. Twatwale ko kulanda. Twayingira ko twayingira ko tulekwa this time the story yabo kwe babomba. Takuwa bali ba PF abantu abo bali bamwene nda mwana chisa ba PF bese bese bamalija akwata abantu bangoma Nishi mwatubikira kuma fast fast. Okay, mfwa. Era mpaka bisa kumuleta oyo. Urashalile fya Ashaide kupera, era mungu twasomeka kapiri wino. Ali letere na mu politics lero wai. Ansa shani pa politics. Arena. Teka yenu. Nishala mu politics arena letere mu politics. Resigned as the chairman. I cannot get chairman jenjika lero wabwera shani. Nishwala bole. Kokasa moko, kokasa moko ama chairman. Baisha kulepoza na akashita kushika kapele mwabuka kapulupulu. Eka chila kwa iwa pasi mwaponona. Alo. Mwabale miponona, tabale miponona iwe. Wende panga vitu.